lai. A tlangpi ah thlaici vorhtu bianabia. Jesuh nih Galilee rili kam ah khan a cawnpiak ṭhan hna. A velchum ih aa pummi cu an tam tuk caah lawng cungah cun an lut ih an ṭhu. Lawng cu ti cungpi ah cun a va um ih mi cu tikam ah cun tiri le rilo tiang khan an um. Cun thil tampi kha bianabia in a cawnpiak hna. A thawh hna ih, "Ngai hmanh uh, thlaici vorh awkah mipa pakhat cu aa thawh. Lo cung ih thlaici a vorh ah khan a cheu cu lamhril ah an tla ih va nih a char hna. A cheu cu vawlei tlawmnak, lungtamnak hmun ah khan an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici kha khurrang in a kheuh hlau. Sihmanhsehlaw ni a hung chuak ih thlaici kheuh ka tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zo. Thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling cu a ṭhang ih a ṭem hna ih theipar an nei kho lo. Asinain thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla. An hung kheu, an hung ṭhang ih theipar an nei. A cheu let 60 in an karh, a cheu let 100 in an karh," tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, "Theihnak hna nan neih ahcun i theih ko uh," tiah a ti.